G'uiˬsha ve bon hk'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ peuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui shiˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve, yawˇ hui chaw ceuˬ lonˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, awˬ kuiˉ peuˬ Aˍbraˍlahanˍ co-e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ g'a hpaw k'ai ve, meuꞈ ve kaˆ ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ pa taw leh mawˇ kaˬ lo g'a k'ai ve, mawˇ kaˬ lo Yoˇsehꞈ ehˉ chehˇ a leh, jawˇmawˇ hawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mawˇ kaˬ lo k'ai leh, mawˇ kaˬ lo yawˇ hui meuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a caˇ leh chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti htaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ leh, chaw ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve le mawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ la leh, Yoˇsehꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, shaˍ te k'o shaˍ maˇ la ve, g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la laˇ ve, maˇ taˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ g'a sho la ngawˬ k'ai. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la puiˉ law k'o, chaw chi ngaˬ hui maˇ geh lo chehˇ ve awˬ hk'aw chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ a laˇ puiˉ law k'o, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh sho a ve ceh yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hkoꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˆ mehˍ a k'oˆ leh, ciˍ yaˍ k'oˆ leh, awˬ ceˬ te tcuh ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw fawˆ mehˍ leh awˬ ceˬ te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, hkanˍ haˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, kuˬ hawˬ hk'aˇ hawˬ leh G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ peu piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve k'ai chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw jaˆ hpehˇ peuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca nyi a nyi tcuh ve yoˬ. Chaw jaˆ hpehˇ peuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca nyi a nyi leh, chaw jaˆ oˇ ve k'awꞈ k'awꞈ la leh k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw jaˆ 12 g'aˇ hpehˇ peuˬ a ve awˬ chi 10 g'aˇ chaw luˬ ve sheˆ ve hpawˇ, hpehꞈ maˇ g'a ve hpawˇ, kawˆ ve dawˇ haˍ ve hpawˇ, k'ai maˇ gaˬ ve hpawˇ, te maˇ g'a ve hpawˇ k'oˆ ve 10 g'aˇ chaw nyiˇ g'aˇ ceh le. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai loˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ ceh. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ca nyi a nyi leh, ประชาธิปไตย te a k'oˆ law k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo laˬ ve mehˍ laˇ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw ประชาธิปไตย te maˇ hpehꞈ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te. G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ hk'aw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, ประชาธิปไตย te a nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw loꞈ e tuˬ maˇ loꞈ e tuˬ ve G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh 12 g'aˇ ca jaˆ nyi k'awꞈ la ve chi awˬ hk'aw leh 10 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh taˇ loꞈ e jawꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ ceh loꞈ e k'oˆ ve chi, ประชาธิปไตย te k'o awˬ hk'aw leh g'aˇ oˬ ve le. Nyiˇ g'aˇ loꞈ e k'oˆ ve, 10 g'aˇ chaw taˇ loꞈ e k'oˆ ve, chi ve htaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw leh ประชาธิปไตย hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ hawˬ paˇ hawˬ leh Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Aˬ htoꞈ ma te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh kuiˬ maˇ cawˬ le laˇ? Aˬ htoꞈ ma te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ le laˇ? Aˬ htoꞈ ma te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ laˇ? Shu ceˬ shu hpfuhˆ te kehˉ, shu ceˬ shu hpfuhˆ te kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e leh, yaꞈ nyi caˇ paˍ chi hk'e hui hui ve ca bawˆ e tuˬ ve chaw, maˇ te gaˇ, mawˇ chehˇ ve tcuhˉ dawˇ tawˆ a tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi. Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te chehˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ dawˇ ve awˬ Moˉseˍ shiˍ laˬ laˇ ve a pa taw leh Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh Moˉseˍ htaꞈ dawˆ pehˍ, Moˉseˍ htaꞈ beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ tcuh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai tcuh ve. Chi a pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Moˉseˍ htaꞈ yaꞈ laˇ k'o G'uiˬsha yaꞈ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Moˉseˍ htaꞈ yaꞈ laˇ k'o G'uiˬsha yaꞈ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ Moˉseˍ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ a ve pa taw, chi hk'e ve a pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Heh puiˉ hk'aw le ka naˉ uiˍ ve 14 a taˍ leh nawˬ hui ca g'aw nyi yaꞈ la law k'o hk'a tawˍ lehˆ mawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi hk'a mehˍ hk'a cuˇ ngaˬ te pehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha k'o, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh Aˍbraˍhanˍ hk'e le nawˬ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ ngaˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ keu piˇ a k'oˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˉ k'oˍ hk'e ceh ceh heh ve. Heh puiˉ hk'aw ngaˬ anˇ tuˬ chi ma ma te maˍ ve a kaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ sheˍ. Ngaˬ yawˇ hui chi beuꞈ beuꞈ shiˍ laˬ-oˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ na g'a sheˍ. Yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve ngaˬ ve tawˇ ngaˬ ve ka tiꞈ piˇ a ve a loꞈ e tcuh tuˬ ve a kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ a yiˉ maˇ te leh a yiˉ maˇ yuˬ leh, venˇbaˆ taˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ a tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'e taˇ te. Nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ve chaw ceuˬ chi nawˬ tiˇ pehˍ leh ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ yuˬ yehˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ k'awꞈ te k'oˆ bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ, chaw chi ma ma ve mehˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ yaꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve laꞈ sheh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ve kanˇ paˆ nawˬ yuˬ poˬ g'a laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ shiˍ tawˆ la g'a kaꞈ, yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'a geh shiˍ k'ai piˇ maˇ g'a ve G'uiˬsha law shu chi hk'e k'oˆ la k'oˆ leh, Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'awꞈ hk'aˇ tawˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 20 yaꞈ sheh meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw la peuˬ ve chi ve teˇ tawˇ htaꞈ gaˬ la ve, nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh, oˇ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ chi ve nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve ngaˬ htaiˍ yuˬ laˇ ve, ngaˬ shiˍ tawˆ la sheh tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ piˇ a k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e behˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e, mawˇ heh puiˉ hk'aw ca k'awꞈ caw toˆ e, chaw mawˇ chaw kehˉ chi ve teˇ hpaˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ e, yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ shiˍ k'oꞈ e shiˍ loꞈ e piˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le te ve leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chaw awˬ suhˉ teˇ hpfuhˆ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ shiˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo suh peuˬ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve laˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˇ G'uiˬsha shiˍ tawˆ sheh tawˆ la ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw nyiˉ tiˍ ve hawˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh G'uiˬsha shiˍ tawˆ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ keu tuˬ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ te a kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e meh. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha shiˍ tawˆ la ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a loꞈ e. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e yoˬ dawˇ leh kuˇ e taˇ te mui a taˍ k'oˆ gaˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve hk'e le, heh puiˉ heh hk'aw ceh g'a suh peuˬ a puiˉ a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e puiˉ a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve chaw chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw kaˬ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍlehˆ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, saˍ baˍ jaˇ teˇ pawˆ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve dawˇ leh, a loˍ aꞈ te guiˇ chehˇ ve law k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve chaw yoˬ laˇ. Ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ e tuˬ ve chaw yoˬ laˇ. Dawˇ a nyi, ngaˬ hui meh G'uiˬsha awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, Hk'a dehꞈ dehꞈ vawˆ tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh ca dawˇ yuˬ a ve le. Maˇ heˆ leh shu aꞈ ceh ca paˇ ve le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw, ka naˉ 21, 22, 23 awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chi a shu le. Bon kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Anˇ tuˬ kaꞈ te g'a jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ. A naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve mehˍ. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, pawˇ htawˇ ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ chi ma g'aꞈ tawˆ g'a ve law. Haˉ lo le, ngaˬ mvuhˇ miˬ awˬ laꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ haiˬ te ve chaw ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ k'o, awˬ haiˬ te ve chaw ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw chi ve teˇ g'uiˬ bon a lawˬ leh pawˇ htawˇ bon lawˬ laˇ k'o, chaw naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ na-e g'a ve. Chaw chi teˇ g'uiˬ anˇ tuˬ te peuˬ leh pawˇ htawˇ bon lawˬ laˇ k'o, anˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve. Chaw chi teˇ g'uiˬ bon a maˍ peuˬ leh pawˇ htawˇ Liꞈ hpu k'oˆ leh bon g'a maˍ laˇ k'o leh, neˬ maˇ awˬ to kaꞈ hpfuhˇ kehˬ k'ai lawˬ lawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ, awˬ haiˬ te paˍ-oˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e mehˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a k'ai ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw a shu le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tiˉ yoˬ hehˉ ngaˬ hui hk'e dawˇ puiˉ a le. Ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui geh lo kaꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui geh lo teˇ geh te toˇ a tuˬ yoˬ hehˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ moˍ peh jaˇ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e le iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ moˍ peh jaˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e le ve mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ laˇ, yawˇ kaꞈ neˉ hk'e le yoˬ. Chi pa taw leh Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve chi kaꞈ shu Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve Yaˍhoˉvaꞈ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ laˇ. Yaˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ laˇ. Ngaˬ hpaˍ maˇ ve mehˆ mehˍ laˇ, ngaˬ taˍ nehˬ ve mehˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw law k'o, awˬ meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ. Hk'e k'o Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ hk'aw ca k'awꞈ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ mehˍ laˇ. Yaˍhoˉvaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'o le, G'uiˬsha hpehꞈ ve Yaˍhoˉvaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve k'o, chi hk'e law k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hkui hk'aiˉ awˬ tehˬ awˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'ai ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ g'a k'oˆ a loˬ teˇ nyi k'o, hpuiˇ ehˍ duˬ e ce aˉ tuˬ ve k'o, chi hk'e le ve awˬ moˍ peh jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ mehˍ laˇ. Maˇ shiˍ le, nawˬ hui maˇ geh kaꞈ ca laˬ chehˇ naˍ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'oˆ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ chehˇ ve le, chi ve venˇbaˆ taˍ daꞈ ve mehˍ. Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ cawˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ceuˇ caˬ nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw ceh iˉ kaˆ maˇ ca k'awꞈ tuˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw ceh nawˬ iˉ kaˆ maˇ ca k'awꞈ tuˬ la k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve le. Chi pa taw leh Hkriꞈ awˬ moˍ k'awꞈ te k'ai ve, teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ tawˆ la ve le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ meh hawˉ iˉ kaˆ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh ceh maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hawˉ iˉ kaˆ tuˬ k'o, chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'awꞈ nyi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ nyi law k'o, yaꞈ nyi awˬ moˍ chi ve teˇ g'uiˬ chi haꞈ yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, awˇ baˆ heˆ, maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ awˬ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ ceh ca k'awꞈ yuˬ laˇ leh yuˬ tiˍ leh, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi hk'e gaˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ e gaˬ tuˬ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le hpehꞈ la peuˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ-oˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ g'a loꞈ e ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ g'a tuˬ chi hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ ma maˇ sha leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ ma dawˇ haˍ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh hk'aˬ ma beuꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, haꞈ yuˬ ve k'oˆ ma nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, te g'a laˇ k'o cheꞈ naˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, na yuˬ ve, maˇ hk'aˆ k'oˆ gaˇ ve, maˇ tawˍ k'oˆ gaˇ ve, maˇ g'awˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ ve chi nawˬ hui chaw yaˇ hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, haꞈ yuˬ g'a ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kaˍlehˆ teˇ g'aˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ yawˇ g'a loꞈ e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ponˬ leuˉ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ hk'e ceh dawˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yonˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve law k'o g'a yonˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ e g'a hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ e g'a hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu loꞈ la leh maꞈ caˉ teh ve k'o, maˇ caˉ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ cuˬ dawˆ laˇ ve k'o, ประทับตรา. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve chaw yoˬ mehˍ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'o, chi pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e tuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw le. Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw, chi hk'e ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh nyi g'a ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh Awˬ ha hpu chehˇ ve, Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ te yaꞈ la puiˉ k'o, venˇbaˆ ca te la puiˉ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ vaiˇ jaˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ tiˆ keu-a k'oˆ gaˇ ve. Awˬ, ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ law, awˬ, ngaˬ te ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ law, awˬ, ngaˬ te ve chi venˇbaˆ law k'oˆ law k'o, maˇ hpehˇ teh-a taˍ. Yaꞈ piˇ teꞈ chehˇ maˍ e maˇ kehˬ shawˉ te shiˉ-ehˍ, shawˉ te ha pa-ehˍ, lehˬ nehˉ hk'awꞈ-ehˍ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ-ehˍ, venˇbaˆ hpehˇ-a k'oˆ ve lo htaˇ gaˬ law k'o, uiˍ jaˇ-oˬ pa taw hpehˇ maˇ g'a-oˬ le, awˬ guiˬ lo tcuh naˉ jaˇ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ law k'o, venˇbaˆ chi haꞈ shaˉ-ehˍ pa taw leh, uiˍ jaˇ-oˬ pa taw awˬ guiˬ lo tcuh naˉ jaˇ-oˬ pa taw hpehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le, venˇbaˆ hpehˇ vaiˇ jaˇ. Oˇ te yaꞈ law maˇ cawˇ law mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ hpehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve vaiˇ ve chaw, chi hk'e le ve chaw, chi hk'e le ve chaw chaw Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve leh, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ vaiˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ vaiˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ vaiˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ vaiˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ haꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ chehˇ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ te daꞈ leh ngaˬ te daꞈ leh haꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, maˇ te daꞈ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, haꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ nawˬ haꞈ ve. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ beuꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ caˇ. Nawˬ te ve ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ te ve ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ beuꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ caˇ, haꞈ g'a ve k'o, chi hk'e le ve chaw chaw Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve chaw chaw Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw le, chi hk'e le ve chaw chaw Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw leh, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw ve awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'o, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ kaˇ kaꞈ kaˇ jawˬ jaˇ leh tawˇ hkawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ chi g'a beuꞈ daꞈ laˇ-oˬ, go hkui kaꞈ bvuhꞈ e k'oˆ ve k'o le. Go hkui bvuhꞈ e ve k'oˆ ve chaw g'a beuꞈ daꞈ laˇ-oˬ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ k'ai-o ve, mawˬ kaꞈ chaw hk'e oˇ hk'e mawˬ kaꞈ hpaw e g'a k'o haˆ hpaw e ve, hpaw e maˇ g'a law k'o te paˇ faˆ leh maˇ heˆ pa te k'ai ve le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve. Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw chi hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Chi hk'e le ve chaw hk'e leh, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw awˬ hoꞈ awˬ ha leh Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw awˬ hoꞈ awˬ ha chaw hk'aˬ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ meuꞈ ve kaˆ ve nyi ma cawˬ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve htaꞈ g'aꞈ ca ve k'o, teˇ chi hk'awꞈ gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve Liꞈ hpu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw jaw, maˇ kaꞈ maˇ g'aw, yaꞈ nyi kaꞈ g'aw maˇ dawˇ, shawˉ kaꞈ g'aw maˇ dawˇ ve teˇ yanˇ, 10 hk'awꞈ hpaˇ awˬ bon kaꞈ maˇ lawˬ jaw, lawˬ ha kaꞈ maˇ dawˇ, lawˬ puiˉ gaˇ kaꞈ maˇ k'ai. 10 hk'awꞈ hpaˇ awˬ bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai, aˉ hk'aw chehˇ leh YouTube a ceh na ve le, bon hkawˇ k'ai aˉ hk'aw ceh chehˇ leh bon YouTube a ceh na kaꞈ hpehꞈ, awˬ ciˉ bon YouTube cawˬ leh bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh G'uiˬsha ve chaw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˇ jaw k'ai k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ jaw k'ai. Teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ cawˇ caˇ liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ uiˍ taˆ la gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ htaiˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o behˇ leh behˇ leh shu htaꞈ k'awꞈ ca k'oˆ chehˇ ve, shu htaꞈ ca k'awꞈ hk'aiˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ te a dawˇ le le. Ngaˬ hui hk'e k'o nyi htaiˍ hk'awꞈ g'a leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o a shu hk'aw hk'aiˉ chehˇ puiˉ ve k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'ai ve, uiˍ la mvuh la maˇ uiˍ maˇ mvuh la k'ai yaꞈ piˇ shu maˇ k'oˆ leh hk'aiˉ chehˇ k'o daꞈ ve. Nyi ma sha ve le, gawˬ e te chehˇ. A yiˇ maˇ te ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw chi hk'e le maˇ heˆ. Teꞈ a ve chaw k'oˆ ve chaw hk'e leh g'a caˇ ve k'o g'a uiˍ la ve. Teꞈ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw g'a daꞈ taˆ la, g'a mvuh taˆ la ve, g'a uiˍ taˆ la ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ la k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ la k'o hk'e, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ pa la ve htaꞈ loˍ ve heuˆ gaˇ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˉ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh yawˇ te ve chi aˬ htoꞈ ma ve haꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve teˇ maˬ k'oˆ ve Awˬ ha hpu ve kanˉ a ciˉ uiˍ jaˇ ve kaˇ lonˉ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ g'a leh hk'aˬ hk'e chi hk'e te g'a puiˉ tuˬ te g'a tuˬ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu laˬ leh kanˉ te ve naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ve kanˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh anˇ tuˬ te ve shu mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, chi pa taw leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ yehˇ ve, chi pa taw leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui anˇ tuˬ te tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ Awˬ ha hpu te ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve kanˉ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ te ve. Hk'e k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ htaꞈ te ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve chaw Awˬ ha hpu cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw ve nyi ma taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˆ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ le, awˬ chawˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te htaˇ tawˇ yaw daꞈ htaˇ, tawˇ yaw daꞈ bvuhˆ a leh tawˇ yaw daꞈ bawˬ a leh, a lo hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ hto laˬ hk'e k'o cawˬ e meh k'o chi ma k'oˆ leh chi hpaˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ haꞈ daꞈ ve meh laˇ, maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Dawˇ cawˇ ve chaw lo k'o, hto laˇ shaꞈ te k'ai leh teˇ hkui teˇ hkui te k'ai piˇ kaꞈ nawˬ meh tcuhˉ tcaꞈ kaꞈ a hto laˬ mawˬ mawˬ oˇ a k'oˆ ve k'o haꞈ jaˇ ve le, kaˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ, mawˬ gaˇ jaˇ ve, shiˍ gaˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hto laˇ shaꞈ te kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ, haꞈ ve k'oˆ leh tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ mawˬ, k'awꞈ yaw kaꞈ deˇ laˇ ve k'o lo k'o maˇ dawˇ cawˇ maˇ haꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aw gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, chi hk'e ve chaw Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ leh, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw ve awˬ hoꞈ ha chaw co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ceh meh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, shu kuˇ ca taˍ g'aꞈ jawˬ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le le. Oˇ, saˍ naˍ mvuhˇ lonˉ chi k'ai k'ai g'aꞈ chehˇ ve kaꞈ, awˬ tawˍ lonˉ chi ve g'aꞈ chehˇ kaꞈ, oˇ, awˬ jaˇ awˬ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve kaꞈ ca k'awꞈ htiˍ la sheˍ ve k'o le. Awˬ lawn k'o g'aꞈ shawˉ jaw ve maˇ g'aꞈ puiˉ ve pa taw, suhˆ cehˬ oˇ ve htiˍ la dawˇ chiˉ ve taw mehˆ shiˍ chi suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ nyi la leh mvuhˇ g'aw laꞈ sheh ceh suhˆ leh suhˆ cehˬ oˇ ve vaˇ keu sheˍ ve. Ca taˍ g'aꞈ jawˬ htaˇ k'o le, ca taˍ g'aꞈ jawˬ htaˇ k'o, oˇ ve htiˍ la dawˇ ve pa taw mehˆ shiˍ chi oˇ ve teˇ nyi shaˍ tiꞈ te te leh mvuhˇ g'aw laꞈ sheh kaꞈ k'awꞈ suhˆ leh oˇ keu sheˍ ve le. Ca taˍ teꞈ htaˇ, a lo htiˍ la lo naˬ jaˇ maˇ te k'oˆ leh, hk'e te hpehˇ baˬ ve mehˆ meh. Oˇ hk'e kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'awˬ htiˍ suhˉ g'awˬ htiˍ g'aꞈ ve pa taw leh mvuhˇ shu kuˇ g'aꞈ puiˉ a la k'o, mawˬ htawꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ puiˉ a la ve. Mawˬ htawꞈ k'awꞈ g'aꞈ puiˉ a la k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ k'o kaˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ gaˇ la ve. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hpaˇ htaˇ la taˇ la leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh kaˇ ceh teˇ mehˆ hpehꞈ g'a k'o caꞈ poˬ kaꞈ g'aꞈ nyi gaˇ k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e le ve k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'oˆ ve law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ, a lo chi teˇ pawˆ bon ceh lawˬ tcuh laˇ ve shawˉ teˇ pawˆ k'o Liꞈ hpu kaꞈ g'aw gaˇ. A lo shawˉ teˇ pawˆ k'o Liꞈ hpu ceh g'aw tcuh laˇ ve k'o, teˇ pawˆ k'o hpu taˇ g'a k'awꞈ taˇ gaˇ keu gaˇ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ taˇ la leh, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo uiˍ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve heuˆ gaˇ. Chi hk'e le ve awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ e g'a tuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw leh, Awˬ ha hpu chehˇ leh Awˬ ha hpu ve awˬ hoꞈ awˬ ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ maˇ k'oˆ laˇ leh, Oˇ, yaˇ paˍ nawˬ laˬ law, yaˇ miˇ nawˬ laˬ law, haˉ laˬ ngaˬ geh teˇ geh k'ai yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shonˇ k'ai ve shonˇ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi maˬ yeˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. G'a hpuˇ g'a mawˬ g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, Awˬ pa G'uiˬsha naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ nyi mawˬ leh nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.